So פאר מ'גייט ווייטער, די פרה אדומה לכאורה איז מעניינא דיומא, די גאנצע פסח שני איז געבויט אויף די יסוד אז ס'איז געווען מענטשן וואס זענען געווען טמא, זיי האבן נישט געקענט מקריב זיין די קרבן פסח, און ממילא מ'האט זיי געגעבן א second chance, זיי זאגן דאס איז די original מקור פון די יסוד פון א second chance, פסח שני איז די די theme פון פסח שני איז א second chance, מ'געבט נישט אויף, we're all blessed with that. Now אין די ראשונים שטייט היות טומאת מת איז דארף האבן אפר פרה, מען דארף דאך שפריצן דריטע טאג און די זיבעטע טאג, און ממילא האט מען זיי נישט געקענט מקריב זיין די קרבן פסח אויפן צייט, האט מען זיי געגעבן א second chance פאר פסח שני. Now, די אידן זענען געקומען, זיי זענען געווען טמא, זיי האבן געזאגט, למה נגרע, פארוואס זאלן אונז נישט קענען מקריב זיין די קרבן פסח? און אלע פרעגן, האסט דאך אליינס געזאגט די תירוץ, האסט אליינס געזאגט, פארוואס נגרע? ווייל ביסט געווארן טמא. וואס פרעגסטו למה נגרע אויב דו שרייבסט אליינס די תירוץ, ווייל דו ביסט געווארן טמא? שטייט אין ספרים הקדושים די טענה געווען even though אונז זעמיר טמא, אונז קענען נישט אויפטון די קרבן פסח במועדו בפועל, אבער היות אונס רחמנא פטריה, וואלט איך כאטש געדארפט פילן א הרגש פון א מצוה, גאנץ כלל ישראל איז מקריב די קרבן פסח פארוואס פיל איך נישט קיין התעוררות, עפעס א feeling אין די מצוה, האבן זיי געפרעגט למה נגרע, וואס פיל איך גארנישט אין די מצוה? האט משה רבינו געענטפערט, היות ס'איז נישט זייער צייט פון די מצוה, איז אזוי ווי איינער צינדט חנוכה לעכט אינמיטן שבועות, חול המועד שבועות, ס'איז נישט זיין צייט, און ממילא האט ער נישט קיין שום הרגש, ס'איז נישט די ריכטיגע צייט, ס'איז נישט די יום טוב, גייט ער גארנישט פילן. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? כלל ישראל וואס זענען געווען טמא זענען נישט געווען happy, okay we're off the hook, אונז דארפן נישט מקיים זיין די מצוה. נאר זיי האבן געהאט א השתוקקות, זיי האבן גע'חלש'ט, וואס קען מען טון, איך וויל פילן א טעם אין די מצוה, איך וויל מקיים זיין די מצוה. אין בארא פארק איז דא א שול קליינווערדיין, רב דייטש, א גרויסער תלמיד חכם, א קלויזענבורגער תלמיד, האט ער געזאגט אז מ'זעט די יסוד חילוק צווישן וואסער און פייער איז, וואסער ווען ס'ליגט אין א כלי ליגט עס זייער רואיג, ס'ליגט פלאך, קיינער באדערט עס נישט, ס'ליגט זייער שיין. פייער, ווי ס'זאל נאר זיין, האלט עס אין איין jump ן, ס'טרייט זיך אויפצופלאמען, ער וויל זיך פארברייטערן, he wants to spread the wealth, he wants to share whatever he has. דאס איז די עבודה פון לג בעומר, צו האפן אויף העכער, צו פרובירן צו גיין העכער, זיך דערהייבן, קומען אויף א העכערע מדריגה. פארדעם איז די theme פון גאנץ לג בעומר, צינדן לעכט, מאכן א פייער, צו ווייזן די די goal איז זיך צו הייבן העכער און העכער, נאך א מצוה, נאך א מצוה, נישט צו ענטפערן א תירוץ פון אונס רחמנא פטריה. So איינער איז אריינגעקומען צו די נתיבות שלום, די סלאנימער רבי, און ער האט געוויינט פאר אים און געזאגט אז ער האט אסאך שאיפות, ער וויל וואקסן אין עבודת השם, אבער somehow ער איז נישט מצליח at all, ער פילט אז די בעסטע line וואס זאל זיין אויף זיין מצבה אין גרויסע אותיות זאל זיין, ער איז געווען א גרויסער בעל שאיפות, ער האט געוואלט, ער האט שטארק געוואלט, he tried, און ער האט זיך אפגערעדט, ער האט זיך אויסגעוויינט אז ער קומט נישט אן, האט דער נתיבות שלום אים געזאגט, believe me, ווען איך walk אדורך א מצבה און איך זעה ס'שטייט אויף איינעם ער איז געווען א גרויסער בעל שאיפות, איך וואלט מיך אפגעשטעלט און געזאגט א קאפיטל תהלים. אין other words, דו try סט, ביסטו שוין, ביסט שוין מער ווי א צווייטן, האסט שוין אויפגעטון, ביסט שוין נישט אפגעפרעגט, it's pretty good.